Timor-Leste komplementa i implementa Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável númeru 14, konserva no uza forma sustentável oseanu sira, tasi no rekursu mariñu ba dezenvolvimentu sustentável. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hato'o asuntu ne'e durante konferénsia Third United Nations Ocean Conference, ne'ebé reflete kompromisu Timor-Leste nian ba partilla ho oseanu ho ninia rekursu tasi ne'ebé presiza kuidadu no sustenta vida. Konferénsia ne'e hala'o iha Fransa, ne'ebé mak organiza husi Nasaun Unida, no mós governu Fransa no Costa Rica, ne'ebé espresa kompromisu komún ho protesaun oseanu no rekursu mariñu sira. Nia dehan, Timor-Leste hanesan nasaun ida husi país sira seluk ne'ebé afetada liu ba mudansa klimátika, inklui aumenta nivel tasi nian, nune'e presiza asaun koletiva hodi garante oseanu ida saudavel, produtivu no reziliente, ne'ebé garante seguransa alimentár, estabilidade klimátika no balansu ambientál no sosiál. Iha loron tolu nia laran, ohin hahú husi horisehik, ohin dia 10, i sei kontinua halo debate iha plenáriu até dia 13 termina. Durante iha plenáriu, iha mais ou menos partisipante 200 resin, mai barak mak mai husi hanesan xefe do Estadu, xefe do governu, i atan ha'u reprezenta governu, nune'e mós hanesan reprezenta hanesan xefe delegasaun, mai to'o iha fatin ne'e iha Nice. Hanoin katak importante tebes ba ita Timor, liuliu mai mós alende ita hato'o ita-nia hanoin, oinsá mak bele konserva no proteje ita-nia tasi, ita-nia oseanu. I saida maka mundu ohin loron ho poluisaun sira ne'ebé mak hala'o, i liuhusi klimátiku ne'ebé maka ita bolu beibeik dehan climate change ka mudansa klimátiku sira, ne'ebé mak afeta mós ba ita-nia rai. Tanba ne'e, Timor-Leste apela ba kooperasaun internasionál ho baze ba prinsípiu fundamentál sira, hanesan justisa interjerasionál, hodi asegura ambiente saudavel ba jerasaun tuirmai. Justisa entre Estadu sira, rekoñese katak nasaun dezenvolvida sira iha responsabilidade ba krize klimátika ne'ebé la'o agora, no sira tenke lidera asaun no finansiamentu ba perda no danu sira, no partilla rekursu atu redús efeitu no hala'o mitigasaun. Aleinde ne'e, justisa finanseira atu liberta nasaun frájil sira husi sistema finanseiru internasionál ne'ebé halo kondisaun pezada no dívida boot. Nia hateten Timor-Leste mak sentru ba biodiversidade mariña, fatin ba korál sira, ikan no organizmu mariñu seluk tan. Nia realiza katak, maske Timor-Leste hasoru dezafiu sosioekonómiku signifikativu, daudaun prioriza konservasaun oseanu no protesaun mariña. Ita Timor-Leste, ita klaru, ita-nia tasi mós kle'an, boot, ita-nia rikusoin iha tasi barak, ita mós labele nega katak ita kontribui kuaze uitoan de'it ba poluisaun, liuliu ba iha tasi nian, tanba ita hatene katak ita rasik mós produtu mina ho gás. Maibé até momentu ida-ne'e, liuhusi Primeiru-Ministru nian filozofia ida dehan katak ha'u-nia tasi, ha'u-nia Timor. Ne'ebé ita mós iha mehi ida dehan Timor loron ruma atu sai hanesan zero plastik iha ita-nia rai. Ne'ebé mai ita hotu-hotu hamutuk ho komunidade iha rai-laran, nune'e mós ho komunidade internasionál atu konserva dala ida tan, konserva ho proteje didi'ak ita-nia tasi. Ho kuidadu tebetebes. Governu Timor-Leste daudaun koopera ho parseiru internasionál sira atu realiza avaliasaun ba biodiversidade mariña. Husi Paris, Fransa, Nelson de Souza, Tatoli.